Тутарстанра пурӑнакансем Чӑваш Енӗн ял хуҫалӑх ҫӗрӗсемпе хӑйсене кирлӗ пек усӑ курма тытӑннӑ. Куславкка районӗнчи Тӗрлемес ял тӑрӑхӗпе кӳршӗ республика чикӗленекен пӗр лаптӑка вӗсем тӗрлӗ ӑпӑр-тапӑр тиесе килсе тӑкаҫҫӗ. Ҫак сӑлтавпа темиҫе ҫул пыракан тавлашу ӑҫта илсе ҫитернине пирӗн корреспондент Леонид Петров пӗлет. Кӳршӗ регионта пурӑнакансем Чӑваш Енпе чикӗленекен ҫак вырӑна каяшсене килсе тӑкаҫҫӗ. Ҫакнашкал йӗркесӗрлӗх Куславкка районӗн ертӳҫисене 20 ҫул каяллах пӑшӑрхантарма пуҫланӑ. Унтанпа вӗсем Тутарстанри тӗрлӗ ведомствӑна вуншар ҫыру ӑсатнӑ. Юлашки ҫыру Тутарстанӑн экологи министерствине ҫыртӑмӑр. Вӑл пӗлтӗр пулса ун ҫине нумай пулмасть хурав килчӗ. Вӗсем административлӑ майпа ҫакӑнта хытӑ таса марсӑн турттаракансене ответ тыттарнине каларӗҫ, но ҫак свалкӑна хупас пирки ыйту тӑратнине никам та палӑртмарӗ. Ку ҫеҫ те мар, ӑпӑр-тапӑр купи пысӑкланса кайсан кунта каяш тӑкакансем ӑна трактор-машинпа килсе таптаса лапчӑтаҫҫӗ. Тӗрлемесре пурӑнакансем пӗрре мар асӑрханӑ вӗсене. Унти халӑха тавралӑх тасамарланса пыни хумхантарать. Тутарстанри надзор тытӑмӗсем саккуна пӑсакансене явап тыттарни ҫинчен ҫырупа пӗлтереҫҫӗ пулин те ӑпӑр-тапӑр куписем ӳссех пыраҫҫӗ. Кунти кивӗ стеллӑна аркатса илсе тухса карӗҫ, границӑна палӑртса тӑракан стеллӑна. Ҫак кӗмелли ҫул ҫине шлагбаум лартрӗҫ. Ҫав событисене курса эп ӑнлантӑм, что тутар енӗ ҫак свалкӑпа усӑ курасшӑн, кунта ҫак хытӑ таса марсене турттарасшӑн, но пӑхса тӑмашкӑн саккунпа мӗнле пулмалла, ӑна тӑвасшӑн мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫак свалка вӑл несанкционированный шутланать, кадастр учета лартни карта ҫинче курӑнмасть. Россельхознадзор Чӑваш Ен тата Чӗмпӗр облаҫӗн управленийӗн юлашки тӗрӗслевӗн пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх каяшсене 12 сотый таран Куславкка районӗн ҫӗрӗсем ҫине кӗрсе кайса тӑкнӑ. Надзор тытӑмӗсем ҫакна тара панӑ ял хуҫалӑх лаптӑкӗсене кирлӗ пек пӑхса тӑманнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫитменлӗхсене асӑрхасан инспекторсем ҫӗре усӑ куракан предприяти тӗлӗшпе харӑсах икӗ протокол ҫырнӑ. Тутарстанри ӗҫтешсене каяшсен лаптӑкӗ саккунсӑр ӳссе ларни ҫинчен пӗлтернӗ. Общество йышӑннӑ арендӑна илнӗ ҫӗрсенче нумай, нумай пайӗ тӗллевлӗн усӑ курӑнмасть. Унта ҫум курӑк ӳссе тухнӑ. Ҫум курӑк ӳссе тухнӑ май та административлӑ майпа явап тыттарма сӑлтав пур инспекторсен. Ҫавӑн пекех инспекторсем тасамарлӑхпа тулса ларнӑ тепӗр лаптӑк асӑрханӑ. Вӑл та Тӗрлемес ял тӑрӑхӗнче. Ӑна ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче официаллӑ йӗркепе уҫнӑ. Ӑпӑр-тапӑр валли 2 гектар ҫӗр уйӑрнӑ пулнӑ. Анчах та ун чиккине ку таранччен никам та тӗрӗслемен. Каяшсен лаптӑкӗ ҫулсерен ӳссе пынӑ, ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсем ҫине кӗрсе кайнӑ. Инспекторсем полигон йышӑнакан лаптӑка тӗрӗсленӗ май ӑна вӗсем навигаторпа виҫнӗ. Чӑнах та, ҫӳп-ҫап чикӗрен тухса кайни палӑрнӑ, полигон чиккинчен тухса кайни палӑрнӑ. Чикӗрен тухса кайнӑ калӑпӑш ҫур гектара яхӑн. Ҫавна май 90 пинлӗх штрафланӑ обществӑна. Россельхознадзор палӑртнӑ хыҫҫӑн халӗ администраци ҫак йӑнӑша тӳрлетес ӗҫпеле пысӑкрах, в общем, свалка территорийӗ пысӑкланнине йӗркене кӗртес тесе ҫав ҫӗре виҫсе, учета тӑратса и ял хуҫалӑх ҫӗрӗнчен промышленность ҫӗрне куҫармашкӑн документсем хатӗрлет. Ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗре урӑх категорие куҫарма чылай вӑхӑт кирлӗ пулин те администраци специалисчӗсем каяшсем тултарнӑ лаптӑк тӗлӗшпе йӗрке тума шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.